Okay, ohayo gozaimasu. おはようございます。よろしくお願いいたします。 Okay, for today's activity, we will have push-up for 20 times, invincible chair for 3 minutes, and barbell for 20 times. So before we start, please introduce your name. わかりやまいかどにどうさです。よろしくお願いいたします。 Okay, position for push-up. Kindly count by your own. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. よろしくお願いいたします。ありがとうございます。